Ma felle d'ar prezidant bezañ distrobinellet ha gellout komz galleg en-dro e renkfe da Stad Frañs doujañ da Charta Europa ar yezhoù minorelaet. Te 'gompren ? Ah ya, evel-just, la Charte européenne des langues minoritaires gant ar brezhoneg en o zouez. Da lavaret eo, brezhoneg e pep skol e Breizh, kea. Ha dreist-holl e skol-veur Kerne-Blec'h, ar pezh a zo en em gavet diouzhtu. Klevet ho peus er c'hazetennoù internet ha me 'oar. A-drugarez da vinistrez nevez an deskadurezh Rozenn Meil! An Intron Rozenn Meil, ur vrezhonegerez dispar, nerzhus ha penaos strobinellus, genidik eus Kerne-Blec'h.